Mbote batata, bamama, bampangi nyonso ya kele na beto tuka Grand Bandundu na province ya Kwilu, mingi mingi na ville ya Kikwit, beto me pesa beno mbote mingi parce que beno kele na kulanda Ofraden Télévision, bifulu nyonso beno kele na ntoto ya mvimba kisongidila na monde entier. Beto ke na kiese mingi na kuzaba nde beno ke na kulanda beto, et surtout beto ke souhaiter beno luyantiku ya mposo mosi ya mbote, ya beto me yantika ti yo na kilumbu ya bubu kele kizole. Merci beaucoup pour votre fidélité toujours renouvelée, parce que beno ke mingi ya ke landa beto. Bubu beto me kwisa samu na kuyibukisa beno mambu ya beto ke na kutubila na kati ya bansangu na beto ya bilumbu yayi. Na émission ya bubu na suka, munu ke sala rappel sambu na mambu me tala Institut des Anges, yina kele na territoire ya Gungu, mingi mingi na secteur Mudikalunga na village Kindembe, wapi place ya banzo nkanda mvula ya ngolo kunokaka, kukatulaka ludi nyonso na bamanzanza nyonso kubebaka, bana kele na nganda ke tanga ve nzo nkanda. Alors, bo tubaka bandinga na bo, yo kwendaka, yo kuma ba place yo kumaka, mais mu ta yibukisa beno nde yo kumaka mbote mbote mingi ve, bo lombaka nde non, beto ke na mfunu ya ba tôle. Nzokande, il fallait bo pesa ndinga ya masonga nki yo kele na tata, na mbuta muntu honorable Rombo Foumani, le ticket gagnant ya Gungu, bo tubaka ba tôle, yandi baka ndambu ya ba tôle, 60 tôle ya tindaka konda kubakisa, mais à travers Ofraden Télévision, ya kele média ya yandi ke landaka mingi, yandi me mona yo, yandi me yituka to nde oh. Mais yo vandaka pidi yayi ve, bo songa munu pidi yayi ve. Mais kima ve, munu me mona yo, awa beto ke tala nki mutindu na kusala, sambu na kukwenda ntinu ntinu na makambu yina ya me tala banzo nkanda yina. Yo yina beto ke kwenda na kuvutula matondo parce que bo ke mingi ve. Mu ke tuba yo mingi, na kati ya province ya Kwilu, kana beto ke na ba député, kana ke mosi, c'est que kele honorable Rombo Foumani, ya ke bulanaka bankome kuna na Assemblée nationale, wapi place yandi ke bakaka ndinga mingi mingi, sambu na province ya Kwilu ya mvimba, et mingi mingi ya ke baka part ya Gungu. Mais, nge tala na kati, ya ke dila mambu ya Kikwit, ya ke dila mambu ya Masimanimba, ya ke dila, kuna mpi ke na ba député, mais yandi ke tuba mambu me tala province ya Kwilu ya mvimba. Bonso mbala ya me lutaka, yandi tulaka makelele mingi samu na makambu me tala bisalu ya Kakobola. Je crois que beno ya kumona pana na mpila mu ke na kusonga beno na bizuzi pana. Bisalu ke na kusalama ntinu ntinu kibeni, beto ta kutana ti honorable Rombo Foumani, le ticket gagnant, ntangu ata kwisa samu na kupesa beto quelques détails, nki ke kwendila ve, nki ke kwenda, est-ce que bisalu yango yayi ta kwenda tii na nki ngonda, parce que bana Kikwit ke na kutuba nde, yudila beto yo na tata Rombo Foumani, yina kele ticket gagnant, yandi muntu kuzaba mambu ya électricité mingi mingi na kati ya RDC, parce que yandi me vandaka muntu ya ntete ya SNEL mpi ya zole mpi ya tatu. Voilà. Yo yina beto ta lomba nde kana honorable Rombo Foumani me kwisa, ya ta pesa beto ba détails mwa mingi na mambu me tadila bisalu ya Kakobola. Pana bo ke na kumona, bo ke na kubenda bansinga, bo ke na kutula ba transfo, bo ke na kutula baminda. Donc, bo ke na kutula moyenne tension na basse tension ke na kulanda mbala mosi presque na ba quartier nyonso, na ba artère principale, na Kikwit 3, tii même na Kikwit 4, kuna na Sambilanga. Déjà baminda kele, bansinga me kota Kikwit 3 ya mvimba, Carrière, Plateau, Ville Basse, Cité, Kazamba, le long ya boulevard national, mpe me balukaka tii na Kikwit 3, nyonso déjà ke na baminda, moyenne tension, basse tension, nyonso kele. Donc, beto ke pesa mpi merci mingi na mfumu ya nsi, ya me yindula nde kisalu yina fwe salama mingi mingi, et yo ke na plaidoyer ya honorable Rombo Foumani, ya ke tulaka makelele mingi. Yo yina, yandi me tuba nde mambu ya banzo nkanda yina, yandi me zaba yo pena ve, mais ntangu me mona yo, yandi me yituka, mais yandi me tuba nde kima ve. Ata me yituka mpi dina, bo ta sosa solution ntinu ntinu, sambu nde bana yina kutanga mbote mbote na banzo nkanda na bo yina kele Institut des Anges, yina kele kuna na territoire ya Gungu. Kumosi beto ke na lomba mpi na bayina nkaka le tula diboko, parce que be ke vandaka na bo tuba nde sambu na nki kaka Rombo Foumani, sambu na nki kaka Rombo Foumani. Oui, parce que Rombo Foumani fait beaucoup de choses na territoire ya Gungu. Tata honorable, merci mingi, mu ke pesa nge, mu ke vutula nge merci mingi. Sambu na yina nge me sala, sambu na Ofraden Télévision. Kukonda kutanga zina, mais mu ta lunga ve kuvanda ti yo pina, nkatu kupesa nge matondo. Merci mingi, Nzambi kuvutula ya mingi na kifulu ya yina nyonso me basika sambu na kuzwa matériel yina ya mu vandaka ti yo mfunu. Beno bikala mbote, beno tala mpila ya makambu nyonso ke lutana. Mpana beto ke songa beno kaka na bizuzi, mpila beno mona wa nzo nkanda yina, yo vanda dia ve mambu ya kusonga beno ba interview nyonso ya mvimba. Beno bikala mbote, tata Rombo Fumani, nge bikala mbote, kilumbu mbote, e Nzambi kusakumuna nge, nge kwenda na bisalu nyonso na ntwala mpi nge vanda ya masonga ticket gagnant, parce que beto ke na kulomba na bana Gungu, bo zaba kusola. D'ailleurs, na bana Gungu, mu mona dia ve nki kima mu ta tuba samu na Rombo Fumani, bino bana Gungu boyebi. Bino bana Gungu boyebi. Bino bana Gungu boyebi. Donc, ticket gagnant, paquet plein, Rombo Fumani élu déjà député national ya territoire ya Gungu. Parce que mvula ke kwisa, beto ke kinga ni diaka, ya mata diaka ba échelon ya nkaka, ya lenda kuma gouverneur ya province ya Kwilu, ya lenda kuma ministre ya national na ba niveau nyonso ya beto ta zonzila yo. Matondo mingi, surtout bonne chance. Et puis beto ta vanda kaka na nima, ye beto ta kwenda campagne, ye beto ta bula maboko ngolo samu na campagne kukwendila mbote, samu na mambu nyonso na Gungu yo luta mbote. Matondo mingi na beno bantu me landa beto, kilumbu ya kizole ya mbote na bikanda na beno.